Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan asara, nga iti agdama kat adda ijay Hong Kong. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad daklangan itinagan asara, may saak nga OFW. Talo kami nga agkakabsat, kat siyak ti may kadwa. Addan pamilya ni Manang ko tanasapa anak asawa, ngamdak sanggasat tanagsina damatlaeng iti asawa na. Adaan da iti may nga anak nga iso ti adda ita iti podermi. Siyak ti breadwinner Manang, gaputa saanan ang makatrabaho ni tatang taadda sakit na. Rugyak nga rugti agsalaysay, idi adda akpaylaeng dita Pilipinas. Mapana ko nagtrabaho. Ayan ka din ni Nanang. Digosin na ni Carla ka anak ka, anak ka. Ayun gayam. Ada gayam klase ni Carla ita. Wen anak. Siya akong timang itulod kan kuha na iji eskwelahan da. Kabaulan nyo ka di? Amang ano maulaw kayo iji dalan? Kabaulak anak. Di na ka di pagdanagan. Asidaglaang mati pagadalan di ka anak kam. Aganad kayo nga rod Agawid kayo adago sa paman ang maitulod yun ni Carla. Ken, wan gayam, agsweldo ak inton malam tatang. Itad kunton kanina nang tay paggatang ti masapsapol di ti balay. Kastamot ti paggatang yo kadagiti agas yo. Ay na, agyaman anak ko.
Si kanti mangisaksakad ka dagiti kasapulan tayo dito'y balay. May nayon pa'y dagiti agas ko. Ay, no saan la kumakas to iti kasasaad ko itan. Makatulong ako makada kayo kanimanang mau. Awan ti pagdanagan nyo, tatang. Rumbang lang ada kami matan kanimanang ti tumulong kada kayo ita. Tanalpas yung matan ti obligasyon nyo kada kami. Saan da kaming obligasyon kaninanang iyo? Dinto tada kayo. Obligasyon mi apagadalin kayong anak may. Tatang, bayanda kami kadilaan kanimanang at tumulong kada kayo. Sige, patuloy akong tatang. Ibagayon tulaangan kaninanang asimreka kon iti trabaho. Sige anak, aganad ka. Anya, saan ka kadian na banog anang itulod iti apo, lakay? Kung aktumot nga minasyaklaangan nga ipapilit mo mat. Baibe anak ka dilaang bakit? Nakarkaro ako mapsutak no awan aramidag. Ngam ko na ti doktor, amay parit kan ka ti agbanog. Hamangan no anya ti mapasamak kan ka. Di na ka di pagdanagan. Mariknak mo't kahit no jakon kabailaan. Masyanak nga rudan kadagiti anak ta. Ni Ana, simbrek akatulong ijay ilay. Nasapan tumot ngamin anak ki asawa. Iso asaan anakalpas iti panagadal na. Lakay. Ni Mutsara, 2 taon laengen, makalpas kuman. Ngam nagsardeng anagadal. Tani Tony nga adi na ti pinagtuloy na anagadal. Kasta talaga lakay. Naimbag nga road tanasingpat dagiti anak ta. Pudno takunam. Aywen, itad ka no ni Sara ti paggatang ka dagiti kasapulan dito'y balay. Agraman paggatang iti agas ka. Ay kanun gayam. Agbayad ka no ni Tony iti pagadalan da. Tagik sa amin dan inton umay alawas. Ay kaibagam tungarod ka ni Sara inton sumangpat. Wen. Saan pa'y kanong amin ang makaitad ni Ana? Takasarsarak na mo't iti ayan ti amo na. Nawan tum at ngamin serbi dyan nakiasawaan na. Day dyan lang makibarbarkada ti amo na. Di na pa'y amo at tulungan ni Ana iti panagadal ni Carla. Ay na, di mo namnamaan day dyan alalakay. May samat day dyan nga irresponsable. Ala, ikararag ta iti Diyos. Tas apay la kumata kanayon na atarabayan dagiti anak ta, lakay. Lola, saan ka din nga agawit ni Mamik? Ay saan pa yung makaawid apok? Takasarsarat na iti nagtrabahuan na. Kasta ka di, Lola? Iwan apok. Ay sana balay. Taada kami mat kadalulom. Kani titam asara akaduam diti balay. Awan mo't ni Tita Sara. Ay kasano katagtrab-trabaho mo't apok. Tapno matulungan na ni Mamim amanggad. Tapno ada pag-iskwelam. Miss ko ni Mami. San apalay, tainton ag day off ni Mami maagawid to dito balay. Kanim bagagayam ni Titam, amapan kayon to kano agbuya iti sina inton bigat. Kan agpasyar kayo pay. Wow, kayat ko, Lola. Huwag na pok, iso adi kan agliday. Tagpasyar kayon to kan ni Titam inton bigat. Wan, Lola. anya ter aramidom dito ngay.
Saan pa ya pa nagre-retira iju opisina yu ha? Nagander tayo, Mac. Kaya't ko kumarumwarta, kalpasan ti trabaho. Nabayagan na dita rimrimuar. Pasensya kan, Orly. Amo mo tinapasama kada kami iti kalabas. Nagsakit ni tatang, na ospital. Awan mo tinamnamaan dan mo saan na siya klaang. Kasarasarot mo't nga minimanang ko iti trabaho. Konak tumot nga minkin kang agkalay satan. Tapno da kabinadang mo iti biyag. Orly, imbagak mo't kan ka. Diyak kaya ta mairaman ka pa iti kastoy asasaadan mo iti biyag. Kayat ko, into nagkalay sata, maipamaysatan ti amin iti buklan tanto a pamilya. Sara. Kayat ko pa'y nga urnuson ti pamilyak, sakbay nga agkalay sata. Diyak kayat nga agbalin abagan mo ti pamilyak. Agpadatamot nga adaan iti napinda sa trabaho. Agtinulong ta. Basikla panawanan ti dawdawatag kan ka, Orly. Sapay la kuma tamaawatan nak. Kan sapay la kuma tamakauray ka. Ayayatan ka, Sara. Ikagumaak ti aguray. Gapo tapatpat gan ka unay. Agyaman nak, Orly. Patpat gan kamot unay-unay. Narigat ti kasasaad mi iti biyag manang Emmy. Nang runa, idi nagsakit ni tatang ko. Siyak tinagbalin a breadwinner. Gaputa saan pa idi a makatulong ni manang ko, gapumet iti napasamak iti estado da iti asawa na. Al-alukuyan na kon tinobyok ani Orly nga agkalay sa kamin. Ngam nagkadkadak, gaputa jak kayat nga agbalin nga obligasyon na ti pamilyak. Nupay nakasagana met at tumulong. Jak amo manang, ngam talaga nga adda pa nagduadwak. Gaputa amangan kunak no tikas day nga ibagbaga ni Orly kat aging ga iti ununa na laeng. Amangan no mauman tumat laeng kat day tanto ti agbalin asusik mi inton agasawa kaminton. Kumusta kayo ngay matkan ni Orly, anak ko? Napayag mo't basitan asaan ngay imay dito'y balay. Kayat na ti sumarong kartatang. Ngam kanayo nakmat ngamin nga ag-overtime. Iso adinak tumat lamadanon dito'y. Sara, anak ko, mangipaay kamot iti oras para kada kayo kan ni Orly, Anyalaangan nga iti kunaan na. No, kasta ka na yun ka nga ag-overtime. Awan pa yun panawin mo para kan kuana. Impalawag kumot kan kuanan day taaba nagtatang. Amo ka maawatan na. Kayat nanto pa yan ngagkalay sa kami. Makitam. Talaga kayat nagsimpa kayon, anak. Panawon mo't siguro tapno ikamot iti gundaway ti masakbayan nyo kan ni Orly. Makauray day tatatang. Kayat ko nasaya ati kasasaad yu inton makikalay sa akon. Di kay kaya tapanawan akasto iti sitwasyon nyo. Anak, di na kamin panunutin. Adamot ni manang mo akatulungan may. Saan nga umdas na jay tatang? Ada anak ni manang arumbang nga isaganaan na mo't ti masakbayan na. Sakit di pa'y nakaturpos ni Tony nga ading ko. Kasano kayong tulaangan ngay? Adda ka asi ti Diyos, anak ko. Umanamong kakit din iti awis ni Orly. Sakbay amala daw ti amin. Nahustuan kamutan iti edad. Laglagi pa asaan ka nga umububeng, anak ko.
Amangan ninton agbalaw ka nagbabawin ton ni Orlay. Saan to mapasamak day tatatang? Ay ayatan nakunay ni Orly. Kat amo ka makauray, aging gaadyak mapasaya at ti kasasaad yo a pamilya. Kumusta ti cute ka anak ka? Okay mo, tita. Kumusta ti school mo? Nangato ti grades ko, tita. Kasta ka di? No kasta nga rod, adamanan price mo kanyak. Talaga, tita? Siyempre mo't anya ti kayat mo? Baikat di dal ko, tita. Ken kayat ko ti ice cream. Day talagayam. Sige, inton Domingo, mapantanto iti mall. Gumatang ta iti dal mo, kan manganta iti ice cream. Yehey! I love you, tita. I love you, Mat, Carla. Anak ko, saan mo unay Amang ano ma-spoiled mo ti ka anakam. Bayan nyo kadilaang nanang. Kaasi mo ti ka anakak. Awan lang arudon amana. Di na pa'y makadundun na ti inana. Gaputag trabaho kat nga rod. Ay, wala. Ngamnay. Awan samot panawan mo ka ni Orle anak ko. Panunutom mo't ati masakbayam. Amang ano adam ako na ni Orle iti kastangar aramidam. Adado mo ti oras mo iti kaanakam, gam iti nobyam. Di kay kadiagdanag nanang. Nagsaritaan min day tabanag ka ni Orly. Maawatan na ti amin. Ay, di ka agsig siguro anak ko. Ado ti mabalin ang mapasamak iti panaglabas ti aldaw. Ang magyaman kami unay taipang pangruna na kami a pamilyam. Ang saan arumba nga agnanayon ada kami ti panunutem. Kastay ko nakon, panunutem ba't ati masakbayan nyo ka ni Orlay. Di kay agdanag nanang. Apaman ang mapasaya at ko ti kasasaadyo kadatatang, makikalay sa akton ka ni Orly. Anya ti kunam Sara? Ag-abroad ka? Wan ko ma-Orly. Nabibiita makaurnungak. Kan maipaayak iti nasayata masakbayan ti pamilyak no iji abroad ti pagtrabahwak. Ngam kasanutan Sara. Kasano akon? Panawan nak diti Pilipinas? Kasanon ti panggap tang agkalaysa? Iso nga ron ngagpakpakada aken ka. Awan ti mabaliwan iti plano ta. Matuloy amin a plano ta para iti masakbayan ta. Ngam mabayag manen nga agurayak Sara. Nadaras nga aglabas ti aldaw, Orly. Mamin anong matlaang nga napalabasan ti dwa, wano talo at awan. Sigurado ang napasaya at kunton ti kasasaad ti pamilyak. Kat maipamaysatan ton ti buklan tamat a pamilyata. Sara. Sapay ko mata maawatan nak, Orly. Amom nga'y ayatan ka unay-unay. Ngam napatagmat kanyak ti pamilyak. Sige. No day tati pangadang mo. Awan mabalin ko. Agannat kay ti lugar apapanam.
Rodak nga rod manang, kat dito'y Hong Kong tinapanak. No pa'y amok ang nasakit tinakam ni Orly a pinanawak, nagpatuloy aklat ta. Tingamin maipanggap ti pamilyak ti ipang pangrunak. Kan amok ang maawatan naktumatlaeng ni Orly. Napagasatan akmat manang tanasingpet dagiti nagbalin nga amok. No kasjay nga agbakasyon da iti sa bali a lugar, isursurot dak, ken naparabor dapay. Nabiit nga rod ang nakaurnungak manang, gaputaawan mo't ti sa bali a paggasgastusak ditoy, ta ipapaay mo't amin dagiti amok dagiti kasapulak. Naglabas pay ti aldaw, napatarimaan min ti balay mi, manang Emmy. Kumusta kayon? Nasayaan mo't anak ko. Si Kangay, kumusta ti trabaho mo dita? Okay ka kadilaan? Wan tatang, kasi tinaibagak kada kayo idi, nasingpat dagiti amok. Wan gayam, nalpas ka di amin ang dagiti ipaparamidyo di tabalay? Wan anak ko, maragsakan ka lagi dito nagawit ka. Ay na, nagpintas tinamay anda dito balay. Tayo sukanumot tibilin mo. Wen, tatang. Kayat ko, di komportable kayo kadagiti kakabsat ko. Agyaman nakmat iti Diyos. Taamin dagiti tartari gagayak para kada kayo kat nagunod tayon. Basta di yu baybay anti salon at yu Tapno makita yung tupay dagiti agbalin nga apuyo kada kami ka ni Orly. Aywan, anak ko. Tagi-uray mi day takan ni nanang yaw. Kano ay di planong nga agawad? Umadanin tatang. Kaya't ko amanayunan pa iti urnong ko. Tapno adan to pangrugyan yung agnegosyo ka ni nanang. Kaya't ko ti agi patakder iti mini grocery di tasango ti balay. Tapno ada pangalaan yun to iti para inaldaw yo. Ay na, agyaman kami unay anak. Di mo pagbayagan ng di pa nagbakasyon mo. Tapno matuloy yung di plano yung ni Urlay. Wan tatang. O sige nga rod. Umawag ak tumanan. Aganad kayo akanayon dita. Natunuyin ni Sara dagiti arapaap na para kada tayo. Nagpintasin to'y balay tayaw. Kan kuna nang agpatakder to kano iti mini grocery iti sango ti balay. Anya, mini grocery ko nam. Wain, tapno adda kano banbantayan ta. Kanada pangalaan tayon to iti para iti inal daw a pagkasapulan tayaw. Ay, nagsaya aton lakay. Kainwan gayam, talaga apatuloyin dansan ken ni Urlay ti plano da. Agkalaysadan, apaman ang makasangpot ni Sara. Iso akayat na, amasapul kano anasaya at ti kasasaad tayo, sakbay asumrekan iti istadaw. Ay na, naggasat na kadagiti anak talakay. Nito ne, nakaturpusan iti panagadal na. Nimot manang da, nasaya atan ti trabaho na ije ilay. Iso ama suportaran na motan ni Carla nga anak na. Kat nimot Sara, at antun bukod na pamilya.
Kasta ti anak anabsog iti pamagbaga. Makita taan no kasanutaan na padakkel dagiti anak ta. No pa'y narigat ti adda pa nagbiag tayo iday. Ngamba pa iti panagsalukag da. Napasaya dan ti panagbiag da. Kat nairamraman tamutain bakit? Ay, sapay lako mga ruda. Tagawi dun ni Sara, lakay. Magagaranak ang maadaan beten iti apo ko ken ni Sara. Nabayagan asaan ngay mauawag ni Orly Amangan mo't no makumikom iti trabaho na. Maragsakan to lakit di. Inton maamuan na nga umadanin ti panagbakasyon ko. Di na mo. Saan akon nga agrenyo iti kontratak. Kaya't ko nga iti panagawid ko. Agkalay sa kaminton. Amok anabayag a panawan a nagururay ni Orly. Ita, mapasama kan tinabayagan at tartarigagayan na. Hello, Nanang. Hello, anak ko. Kumusta kan? Ay, kasla naragsak ka Launay, Nanang. Apay aya, anak ko. Nanang, agawid akon iti mabiit. Nalpasan ti kontratak. Ay, kasta aya. Ay, maragsak anak iti dayta nga impadamag mo, anak ko. Ururnusak laangan dagiti papeles ko tapno makaawidak. Diakon nagrenyo iti kontratak. Saan ko mga umanugot dagiti amok asaan akon nga agsubli. Ngam kinunak a panawon moten tapno mang bukal akon iti bukod ko a pamilya. Ay kat naimbag man tay manugot na mutlaang. Wan Nanang. Ngam kunada ano kayat kunta kano ti agsubli. Mabalinlat ta kano Nanang. Ngam kinunak mo't a makikalay sa akon. Iso a talaga siguro asa anak ton nga agsublipay. Kaano nga ron ti panagawid mo, anak ko? Apaman amalpas ko amin na papeles ko, Nanang. Kan saan ko gayam nga impakaam mo ka ni Orly. Nabayag namin asaan kami anak kapagsarita, Nanang. Amangan no makumikom iti trabaho na, iso asaan ang makaawag. Ay, siguro Tauray pumasyar dito balay kat nabayag adi na inaramid. Bayan nyo, Nanang. Kan awan ko mati pangibagaan yung agawid ako na. Amangan no ada makaidanon kan kwa na. Kaya't ko ang masurpresa ni Orly iti panagawid ko. No dayta ti pagayatam. Iso nga ron ti masurot anak ko. Agan anad ka Urayan may ti isasangpot mo. Wen, Nanang. Adakon. Ay na, agiaman kami iti Diyos ta nakasangpot ka, anak ko. Huwag nga ron, anak ko. Maragsakan kami tadakan. Dagiti kakabsat ko ngay, sa dino ti ayanda. Napansinukon ni manang mo ni Carla. Hindi mo tading mo aton at dapay lang iti trabaho na. Ay na, nagpintasan ti balay tayo. Komportable kayan dito'y Nanang. Tatang, talaga mabalin ako na makiasawa.
Anak ko. Oh, apay ang nagliday ka, nanang. Saan ka di aday ito'y nabayagan nga inururay yo? Ti makikalay sa akon. Kat mangbukal kamin ka ni Orly, iti bukod may a pamilya. Oo, anak ko. Dahil titarigagay may kaninanang mo. Ang amangan no saan na mapasamak dahil anak. Apay kumasa na mapasamak, tatang. Anak. Ay... Iso nga rod anagawi dak, tapno agsimpa kamin ka ni Orly. Kan amok ama sorpresa apaman ang makita nak. Diyak ngamin impakpakaamo kan kwa na nga agawi dakon. Ay... Anak ko. Lakay, si kaman laangan timang ibagakan ni Sarah. Sige. Sarah, kastoy na ay anak. Isumot lagayam anabayag asaan nga imaw-awag ako namken ka ni Orlay. Ken saan meten ang nagpaspasyar dito'y balay. Tagayam. Ay... Tagayam... Anya, tatang? Di ka ko mamakmakla at anak ko. Ngam nangasawan iti sa bali ni Orlay. Saan? Saan apod no dahi tangayong bagayo, tatang? Udno anak ko. Adan asawa ni Orlay. Mapugsat ti anges ko, iti day di anaamuak ka ni tatang ko, manang Emmy. Diyak laing pagarop, amaaramid kanyak day jay ni Orly. Isumat lagayam anabayag asaan nga imawag kanyak, tagayam nangikalaysan iti sabali. Nagsakit manang, no kaano ang nakasagana akon ang makikalay sa kankwana, santo na pasamak ti kasjay. Saanen ang nakauray ni Orly. Damag ko akaopisinaan na kano tinagbalin nga asawa na manang. Jakon tinarigagayan pa'y ang makasarita ni Orly. Taamangan no syakto ti agbalin agapo ti pannakadadael ti estado da iti asawa na. No daduma, mapampanunot ko abasol kumatlaang ti amin. Gapo ta pinaguray ko itinabayag ni Orly. Ngamawan ti pagbabawyak manang, gapo ta napasaya at kumat ti kasasaad ti pamilyak, nga iso ti kang runaan at tinartarigagayak. Kalpasan ti sumagmamano abulan a panagbakasyon ko, nagsubliak matlaang dito'y Hong Kong, iti sigod nga amok, tapno mailiwliwag ko tinapasamak kanyak. No anyaman ti agururay agasat ko maipapankan ayat, ti Diyos laengan ti makaammo. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Sarah. Sarah, pagayam ko, makipagriknaak iti napasamakan ka. Marikriknak ti saam iti kaunggam. Ngamdayawan ka, tauray kasta tinapasamak, tinagbalin agasat mo kan ayat, awan tinagbabawyam, tanaipaay mo ti ar-ara paapam anasaya at apanagbiag para iti pamilyam.
Kararag ko asapay kuma, tadumtang tumatla ang tinaitani akagasat mo. Ti makatakunay-nay mo, iti tungpal biyag. Alakastan, kat agyamanak, iti panangibinglay mo, iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyag. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Raul, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan a Raul, sa anak nga OFW manang, ngamsapay la kuma, tamaikan mo't iti gundaway a maipatangatang daytoy apadas ko. Tapno manggagak ti kapanunutam, kan tapno makaibing layak mat, itinabalitokan nga adal. Baluak kat adamay sa nga anak ko, iso ni Sandy. Nasapa api mo sa iti asawak manang, gapo iti sakit na iti puso. Naimbaglaangan, tanaparaburan kami pa'y iti may sa nga anak, nga iso tinabati apakalaglagipak, iti day dinagawanan nga asawak. Sandy anak, nilolam ton ti mangitulod tin ki school inton bigat ha? Masapa ak nga minarumwar inton bigat agbiyahe ak. Ada atendaran mi a conference di Manila. Okay, Daddy. Agsingsingpet kawan, tapno sana marigatan ni lolam ang mga wirkan ka. Good girl luck mo't, Daddy. Kasta ati kayat ko anak, good girl ka akanayon. How many days ka ijay, Daddy? 3 days lang anak. Masapol nga min na mapanak para iti work ko. Apay, mamiss mo ka di adagos ni Daddy, anak? Of course, Daddy. Awantod di playmate ko. Adamot ni lolam. Isupay lang ti kay ayam mo anak ko. Wano saan, agbuya ka lang iti TV. But make sure amalpas mo pa iti homework mo. Sakbay nga agbuya ka iti TV, okay? Yes, Daddy. Don't worry. Ay na, nagsingpat talaga to anak ko. Imala ka talaga iti daddy mami, a love na love ko. Iso a love na kamat ni Daddy. Nanang, nabilin ko ni Sandy. Matuloy ak amapan iji Manila inton bigat. Da kayo pa lang ti makaamukan ko na nanang Pasensya kayon. May saak ngamin kadagiti na ibaon nga gatendar iti conference. Wen anak ko, awan problema iti dayta. Manon at awan api mo sa iday di asawam. Saan ka kadipay anarwam? Asya akong tikad-kadwayo dito ibalay. Awan tinaskan nga idawa, tabi ti pasensya, anak ko. Mababay na kaminan kada kayo, nanang. Naimbaglangan tada kayo akad kadwami ka ni Sandy nga apo ko yo. Naawan kayo lang Diyak amo na niya tinapasamak kada kami nga agama. Amok nga aging gaita. Nasakit pa'y laeng kan ka tinapasamak. Ti kalaat nga ipupusay ti asawam. Nanang, di ka kadimay-ayo ka ni Sunday. Nagsaririt ka nakapimpintas nga ubeng. Isun ti agbalin nga inspirasyon mo anak ko. Tapno mga barwanan kayo nga agama. Kananya ti amom, mga noadan to sumangbay nga ayat para ken ka. Tay makatakunay-nay mo iti tungpalbiag mo anak ko. No, kadag ito'y nanang. Narigat siguro ang mapasama nga agayatak manin iti sa bali. Awan siguro ti makaartap iti dayda sawak. May sa pagulidanan nga inati pagtaengan. Iso nga ay ayatok unay nga agpapan ita, nanang.
Di mo isarati puso maipapan kan ayat anak ko. Adad-tulat na sumangbay, uray di mo sa pulan. Basta di mo liwayan ti kumararag iti apo ana marswa. Taiso ti mangiturungkan ka, iti dalan akayat mo at aluntunan. Anya ti mako na may tinatendaran tayo a conference, Raul. Okay ka di matlaang? Wen, Cherry. Ado tinaadal tayo. At the same time, nag-enjoy tayo pa eh. Ay, Wen. Sa dino tayo ang dagiti kakadwata? Ay na, napanda ka no nagpasyar iti mall. Oh, katapay adi kasi murot. Masadutak. Inawis dakmat. Ngam idinaamwak adida kan inawis, ta sigurado ka no asaan mo matla kaya ti sumurot. Kinunak nagbati aklaangan, tapno ada kadwam. Kan, nadlaw ko nga minakasla sa bali ti jar mo. Nabannog ka kadi iti seminar nga inatendaran tayo? Okay, aklaang. Simurot kalat ako man. Amumot ano siyak, awan na tiusap kong agpaspasyar. Nang runa no saan ko akadwat anak ko. Talaga nga'y patpatag mo unay ti anak mo anya. Kan naggasat ti asawam, tauray awanan, nalaos pa'y laang ti panagayat mo kan kuana. Agpaisuti ko ng Cherry. Nabayag tayo nagkakadwait opisina. Pasaray mapan ti asawa ki di office tayo. Naimatangan nyo mo't siguro. Nanya klase ti asawa day di Andrea. Wan Raul, nagasat ka, nga uray ababala apanawan tinaitad apanagdanayo. Napintas tayo di Andrea, kan nakitak, no kasano ti panangipatag mo kan kuana. Awan umasping iti panagayat ko iti asawak, Cherry. Isong awan siguro ti mabalin amang sukat kan kuana, dito'y pusok. Naimbag ta nakasangput ka na anak ko. Kumusta mo't nga ijay na panam? Nasayat mo't nanang. Ado tinasursuro mi. Daddy? Hello anak. Namiss ko ti anak ko ah. Oh, kumusta ti school? Okay mo't, Daddy. Saan mo kadimot lang inikan iti sakit ti ulo ni Lolam? Ay na, saan anak ko? Isunala ang tadi na kayat ti aglugan. Ha? Kay kayat na kano ti magmag na. Tadjay pagplay ti May. Ikatang milakanon iti ice cream kunana. Anya? Yes, Daddy. Nag-ice cream kami kan ni Lola. Sika talaga. Di oray ni Lolam. Pinakan mo mo't iti ice cream. One, Daddy. Ay kasano, no di mo danggayan agmisuot mo't. Ay na, inaramid nakakasla ubing day ta anak mo. Ubing ka pa imot, Lola. Ay, sika talaga apok. Bulaan nakbanan. Alawanan, gumatang tanto manan iti ice cream inton sukunan ka iti iskulyo. Ala, ingkag sukatan Raul, tapno baka pangantayo mo taon. Tapno masapa ka makainan na. Amok, anabannog ka naggapo iti biyahe. Huwag nga rod nanang. O sige nga rod, agsukata kon tani. Adaman trabahon inton bigat. Ti inaldaw ataray ti biyag mi, sipod pimusay ti patpatgagunay nga asawa manang Emmy. Impamaysak ti panawan kan atensyon ko iti anak ko kan iti trabaho.
Patpatgak unay ti anak ko, akas iti pamatag ko iti nagawanan nga asawak. Pasaray awisan dakdag iti katrabahwak arumwar nga agpalailang, kalpasan ti trabaho mi, ngam awan esem ko asumurot kadakwada manang. Kunada, kasano kano ang makasarakak iti baro nga ayat, no jak matikan ti bagik iti gundaway ang makaamam mo iti dadduma a babae. Kas iti naminsan, anya Raul, sumurot ka kadikada kami iti birthday party ni Chris inton rabii. Da kayong salangan, Cherry. Si Kamat, sumurot ka kitin. Ag-enjoy kamat sagpaminsan. Saan mo't adakas? Saan ka di? Cherry. Di ka madanagan. Adakla ang ditoy. Apay ka da nagsayat ka kanyak, Cherry. Gaputa kayat ka nga andi ngayan. Diyak kayat makit-kita ka akanayon na malmalday. Cheer up! Ado ti saysayangam a panawan. Agyaman na kiti concern mo, Cherry. Nanipod pa idi. Marik na kung ti kinasayat mo kanyak. Kaya't pasensyakan. No, dadag iti gundawe adyak man lamaikan iti patagdag itar aramidam para kanyak. Awan day jay. Di kagdanag. Gaputa uray anya ti mapaspasamak. Adda aklat ta ditoy para kan ka. Nagsayat ka talaga. Apay nga italang anakita kan nariknak ti kasta concern mo kanyak. Well, saan ka mababalaw? Amok namin anasakit pailaan kan ka tinapasamak iti asawam. Ngam sa anak anaawanan iti namnama. Amok adumtang to dayto nga aldaw. Kat napasama kan. Saan ka di? Wen, Cherry. Kat agyamanak tanaanusan nak. Agyamanak onay kan ka. Nanang, kaya't ko ayam amukada kayo ni Cherry, office mate ko. Kumusta kayo, Nana? Nasaya at matbalas ang kau. Ay, naibagman ta nakapasyar ka dito'y nanumo abalay, May. Nasapa nga minanalpas iti trabaho mi di office, Nanang. Isang inawis ko dito'y balay, tapno makapasyar mat. Kaya't nakanaamam mo ni Sandy. Uwan nga rod, Nana. Kaya't ko makita ni Sandy. Ti cute little girl ni Raul. Ala, mabiit lang nga rod tayo bak. Addang amin iti silindakan ni Raul. Agbuy-buya iti TV. Uray siya kung timapan mangayab, Nanang. Ay, saanan anak ko? Siyaklatan. Awan ka doon ni Cherry dito'y sa alas. Ay, mabiit lang anak ko. Sige, Nanang. Hala, nakababain ka ni Nanang mo, Raul. Nakaisturbo aksamot dun. Saan? Ken, may metikas to'y. Tapno may ruwam kan diti balay. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Saan ka di ako na makayat na kandingayan? Di masapo la kanayon kanton nga agbasyar diti balay. Iti kasta, ada kaduami ka ni Sandy. No kasi nga agbanding kami nga agama. Kasta ka di? Saan nga tamas daaw to ti anak mo? No kanayon nakaumay dito eh. Don't worry. Siyakton ti makaam mo. Di ka agdanag, Cherry. Anak ko, itaman pa'y nga da babae nga impasyar mo dito'y balay. Office mate ko ni Cherry, Nanang. Kinapudno na. Iso di may sa amangan anding ay kanyak. Manipod di daawanan ni Andre ang asawak. Nasingpot ni Cherry, Nanang.
Ngam, italaan na ikakiti atensyon ti aming ipakpakita na kanya kakinaimbag. Ay sabagay. Panawon mo tan anak ko, tapno agsubli ka iti sigod. Saan ka apaibalod iti napalabas? Saanan nga agsubli ni Andrea, anak ko? Amok day tananang. Baybayan nyo, tamanipod ita, agbalbaliw akon. Ikarigatak nga iwak si tinapalabas. Ngam sana kaya ta sa wunday ta, amalipatak mo ni Andrea. Agtali na itulat ta day di Andrea diti pusok nanang. Ay uwan mo't anak ko. Kan sigurado asaan mo't akayat ni Andrea ti makitkita na mapaspasamaken ka. Tarigagayan na anaragsak kayo lat ako maapinanawan na dito rabaw ti daga anak ko. Ay kat nasayaat mo ta nakaamiris kan. Nanang. Amom, kasi ti kanayon ko nga ibagaken ka. Masapul mo mo ti katakunay-nay mo iti biyag. Masapul mo ti kaduam amang padakkel ka ni Sande nga anak mo. Saan nga agnanayon akabailam ti agmaymay sa anak ko? Tandaan amday ta. Agyaman nakta pinatgam ti awis kong ag-dinner ta, Cherry. Apay kit din na saan. Mas daawak na ron. Itaman pa yakayat mo ti agpasyar after office hours. Kadaw yan nga minakayat mo ti agawid adagos. No saan mo't ag-overtime ka. Saan itan? Amok nga doon ti sinayang ko agundaway. Gapo iti panang ibalod ko iti bagik. Iti pusok, iti napalabas. Nakaamiri sa kong Cherry. Ket, sikat ti makagapo. Ha? Gapo kanyak? Anya ti kayat mo asawan, Raul? Jack ilibak. Nabayagan nga da na isang sangayan ariknak para kan ka, Cherry. Ngampilpilitak nga iwak si ti amin. Gapo iti panang ipatag ko iti day di Andrea. Iso na lang ta. Rumingring baw ti diktar ti pusok. Ay ayatin ka, Cherry. Sapay la ko mata di nakaguray ti panang ipudnok kan kay tiriknak. Apay ko makagura ka. Imposible mo't adi mo madmadlaw dagiti tignay ko. Tinalaos a concern ko kan ka. Nabayagan ang napatag ka kanyak, Raul. No kasta. Ay ayatan nakmat, Cherry. Ay ayatan ka, Raul. Unay-unay. Katagyaman ak tanadlaw mo matlaangan. Naunday a panahon ang nagururayak, Raul. Agyaman nak, Cherry. Katkayat ko, agkalay satan adagos. Tapno mang bukultan iti bukod ta a pamilya. Akadwatan ni Sandy nga anak ko. Anak ta, Raul. Taibilang ko nga anak ko ni Sandy. Kat umanugot ak iti kayat mo. Agkalay satan, Raul. Kamaudyanan na, naipagsakmatlaangan tinabayagan akup kupikupak a panagayat ko ka ni Cherry manang Emmy.
Nagkalaysa kami nga rod adagos. Adu kadagiti gagayam kan kaopisinaan mi tinasdaaw, gapu iti kadlaat apa nagkalaysa mi kan ni Cherry. Nagragsak kami kadagidi agondaway manang. Nang runa ni Sandy nga anak ko, kastamutan ni Nanang. Nakita no kasano ti panangipatag ni Cherry ken ni Sandy nga anak ko, manang. Kumusta ti school mo, anak? Okay, Mami Cherry. Sigurado ka, anak? Of course, Daddy. Nan, kita akman ti likod mo. Amano nabasa ka matan itilingat. Saan, Mami? Adda towel na. Talaga nga mo ni Lolam tararamidan na. Kastamot lang taramid ni Mami Midi. Saan ka di? Alan apok, umay kan tagpuluskan. Iti kasta makainana ka. Nanang, siya kundi mga sikaso ka ni Sandy. Siya kundi mang puluskan ko, ana. Nabanog ka naggapo iti opisina, anak ko. Aginana ka mutan. Wanyag pa'y so, Cherry. Makaamo ni Nanang ka ni Sandy. Amo ni Nanang tararamidan na. Tanay suro day de Andrea. No kasanong asikaswan ni Sandy. Kasta ka di? Agam ala anak ko. No kayat mo. Ala sige. Si kangarudan ti mang pulis ka ni Sandy. Ta isagaan akon ti pangrabyan tayo. Yehey! Kayat ko ni Mami Cherry. Sige. Umay kangarudan, Sandy. Mapantan iti silad mo. Taagpulis kan. Anya ka diti ibagayo, Nanang? Anak ko, bayam, ani Cherry, iti mga sikaso iti anak yo. Amo na tararamidan na. Saan mo asang kadakamat ni Andrea? Taamok amang rikrik na ti asawam. Ni, awan mo ti kasta kayat ko asawan, Nanang. Ibagbagak lang dagiti sigud nga aramidan day di Andrea ken ni Sandy. Uray pay, anak ko. Ni Cherry ti asawam itan. Bayam at ti amuna pa nangasikaso ken ni Sandy ti aramidan na. Saan mo nga ikumkumpara day di Andrea ken ni Cherry? Di kay ka di madanagan, Nanang. Man nakaawat ni Cherry. Awan kan kuana day jay. Ala, sapay la ko mga rod takasta anak ko. Sapay la ko mga rod. Daddy, mapan kami iti porke ni Mami Cherry. Ha? Anya ti kunam anak ko? Mapan kami iti park. Kayat kano ni Sandy ti agpasyar. Ada pag nakita, saan kayo mabalin ako yugen? Sana bale, da kami latan. Okay lang ang Raul. Wunmut, Daddy. Saan ka di asigod mo't asaan ka mabalin niya agpasyar? No saan mo akadwa ni Daddy? Saan ka di basta agpasyar kayo ka ni Mami mga Andre edi? Ket masapol akadwadak. Nalipatam ka din dayta, Sandy, anak? Adamot to ni Mami Cherry, Daddy. Uwan mat nagpay so Raul. Saan ko matabaybayan ni Sandy? Di kagdanag. Oray pay. Sana mabalin. Orayin dak, takuyugan kayo arumwar. Sandy, anak. Orayan ta kano ni Daddy, ha? O sige, Mami. Apayasan ka matagtagari, Cherry.
Ada ka di nasakit ka? Raul, talaga ka di nga ay ayatan nak? Ni, anya ka da kita ti saludsod dayta. Siyempre, ay ayatan ka. Saan ka ngay kalaysan? Saan ka ngay ayaten? Ngam sa bali ti marikrik nak. Ha? Amok, saan mo basta-basta malipatan tinagawan nga asawam? Kat maawatak dayta. Ngam tinasakit kanyak. Apay masapul at tunggal adda aramidak. Kat masapul maibasi amin iti sigod nga aramid day di Andrea. Jerry. Idi inayat ka. Nang runa idi nakikalay sa akin ka. Insagaan akong tibagik iti kastoy a sitwasyon. Taamok asaan amapunas iti lagip mo day di nagawan nga asawam. Gaputa impatag mo iti kastaunay. Ngam Raul, siyak na ito'y. Saan asyak ni Andrea? Ikan na kumamot iti gundaway amang ipatag. Kan agpaya silaw ti pagtaengan iti da iti a pamilya. Babaan iti kabukbukudak awagas. No, anda saan mo magustuhan? Ipagam. Saan kumamot akanayon ka nakabasi iti sigod nga aramid iti da iti Andrea? Jerry. Nasakit para kanyak ti kastoy mapaspasamak. Akas laklaan niniwan day di Andrea iti da ito pagtaengan. Sapay kumata maawatam ti marikrik na Raul. Ulitek, saan ko apon punasan ti lagip day di Andrea kan ka? Ngam sursurwam kumamutan nga aklunan ti kinapudno. Asyak itan ti asawam. I'm sorry, Jerry. Jack in kagara. Jack in pagarup amasayar teriknam gapitar aramidak. Aklunak. When? Aging ka ita. Sila lagi pakpailang iti day di Andrea. Ngam amok iti kaunggak as si kaitan tay ayatag. Si kaitan ti asawak. Kat pakawanan na kuma no anyaman dagiti na aramid ko nakasairan teriknam. Pasensya anak matraul. Kaya't ko lang amamuan no anya talaga ti kaririknam. No anya talaga ti papel ko iti day ti a pamilya. Iti day ito pagtaengan. I'm sorry, Jerry. Katagyaman akmat. Tawinak ni itam ti panunot ko. Please, mga barwanan tayo. Aramiden tayo anaragsak kanaptuan ayat ti binukol tayo a pamilya. Ay ayaten ka, Jerry. Katagyaman na kitipan nakaawat mo. Agyaman na kadagiti nagapuanam iti biyag ko. Iti biyag mi nga agama. Agyaman ak unay ayat ko. Manipud idi, nangabarwanan kamin manang Emmy. Agyaman iti Diyos, tanaadaan iti asawa aman nakaawat, kan manang ipatag. Ita, adan ading ni Sandy, may saan nalungpo alalaki ti impas ngay ni Cherry. Naragsak kamin manang Emmy, nupay sila lagip kami latta itinagawan nga asawak. Amok nga daitan iti sidong tinamarswa ni Andrea, kat amok anaragsaken para kada kami.
Daytoy ti pakasaritaak manang. Tuy pagayam mo, Raul. Raul, pagayam ko, nagasat ka, tanaadaan ka iti asawa akas ka ni Cherry. Pudno unay ti kunam, amay sa apagwadan asilaw ti pagtaengan ni Cherry nga asawam. Uray amuna ti pagdaldalanam, ti panakaibalod mo iti napalabas apagteng ti biyag mo, saan asimuko anangan andingay kan ka. Manmano siguro ti kas ka ni Cherry, akabailan na nga isakripisyo ti marikrik nana, tapno maipanagnak na laeng ken ka tinalaos a panagayat na. Kinunam iti damo apasat ti surat mo, akayat mo amang ngaganti ka panunutak, maipapan iti pakasaritaam. Bueno, dayto iti makunak pagayam a Raul. Maisakan kadagiti kagasatan nga anak ti Diyos. Gapo iti napintas agasat asimmang baykan ka. Saan laeng nga iti beneg ti panagbiag mo, no diket karamanen itinagan ni ayat. Sapay kuma tagtultuloy ti kinaannayas ti panagdannayo. Agtalinaed tinapudno a panagayatyo iti tunggal maysa, tapno naragsak akanayon ti binukelyo a pamilya. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Di pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan a Meliton, nga iti agdama kat adda ijay Taiwan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, Meliton kumalatan ti iyawag mo kanyak. Nabayagan nga agab abroad ak manang, baruak payla ang idi. Kat day ti makagapo, no apay ang napaduras ko ti panagbiag mi asang kapamilya. Nagasatakmet ta nakatumpungak iti nasingpet nga asawa, nga iso tinang salimotmet iti amin anat gadak, kabayatan ti kaaddak iti balasiw taaw, iso anakaipundar kamimet. Agtawan naklaang iti 30 ket upad, idiing kadeng ko nga agforgudak, taada idin basit a groserya ana ipatakdermi ken ni pining. Panggap ko mat idin ti mangibangon iti talyer, tamalaksid nga inadal ko ti panagmekaniko, talaga ana semakpay iti lugan. Rugyak nga ron ti agsalaysay, idi kasangsangput ko. Idi ingkadeng ko ti saanan nga agabrod manen, tapno makadenak meten ti pamilyak. Maragsakan naklaunay Meliton, takamaudyanan na, ingkadeng munti agtalinad diti Pilipinas. Nabayag mo tan nga abroad ak pining. Kan maisa, nakaipundar tamutan. Adan basit ag groserya nga imatmatunam. Siyak ngot, panggap ko ti mangibangon iti talyer. Talaga nga adalat na pakainaigan iti lugan ti kayat mo ang negosyo Amo mo't anas makitilugan, bakit? Sa bagay, kan maysa, in demand mo't itati kasta negosyo. Ado nga minan dagiti adalugan na, kat masansan nga iti talyar ti pagkamangan dagiti saan ang makabaal agumatang iti baro. Talaga mat, isa masigurado kung awan ti pan nakalugi ti negosyo apang panunutag, piling. Ala, noan niya ti amom apagsayaatan para iti masakbayan tayo iti anak ta, suportaran ka, Meliton. Agyaman agpining. Alang arudan, maturog tantan rabiin. Laglagi pa, kadik ka ni tata nga anak ta, asyak ti mangitulod kan kuana iti pagadalan niton bigat. Isa maturog tan pining.
Tata anak, nakasagana ka din. Yes, Daddy. Ang mga nadapay nalipatan anak ko. Awanan, Daddy. Sigurado ka? Won, Daddy. I'm ready. Malangarutan. Umuna ka ni Jagarahe tagpakadaaklaan ka ni Mamim. Sige, Daddy. Piling, mapan kamin ka ni Tata. Ayan mon. Umayon. Oh, itad mo dahi ka ni Tata, apaman adumtang kayo iti pagadalan. Nay, anya kay daytoy. Ti merienda na nalipatan na. Anya? Kat no dinamag ko pa'y naawan tinalipatan na. Kat kunanamot ni awan ka no. Ay na, excited nga min di anak ta, ta si katimang itulod kan kwa na iti pagadalan. Iso ang nalipatan nanday ta merienda na. Iso nga alaamon, kat di mo liplipatan nga itad kan kwa na. Talaga na laus ti iliw mo iti putot mo anak ko. Siyempre matananang. Mano atawon niya da kaya abroad. Di makil ni Tatang awa na kiti sibay na. Gapot amang manggada kita dayo. Iso nga ita, tadakan dito pagilian tayaw. Ipapapas mo ti mang taripato ka ni Tata, kasta ka day. Wananang. Kaya't kung ay parik na kankwana, tinalaw sa panang ipatag ko kas amana. Dayta, ti pangdayawak unay kan ka anak ko. Talaga pagwadan ka nga adigi ti pagtaangan. Nag-asam, tanakaipundar kan para iti pamilyam. Saan la para kadakwada? Nairanod kami pa'y kan ni Tatang Mau. Kastamot dagiti dadakkel ni Pinay nga asawam. Pinadakkel da kasana na imod nanang. Amoy dayta. Banag apakaragsakan mi unay kan ni Tatang Mau. Gapo tasim magapsap kan kadagiti sursuro kan pamagbagamay. Nanang. Iso nalaus mo ti ragsak ti partido ti asawam. Idi nga rod na udi ang nagrarana kami kada abalayan. Hay na, Militon. Napalalo ti panagyaman da kada kami. Ta napadakkel da kakanaw ang nasayaat. Kasta ka din, nanang? Wananak, iso ang nalaus ti ragsak mi ni Tatang Mau. Ipampanakkel da ka unay, Militon. Kumusta ti Baknang? Anya Baknang nga ibagbagamot Doray? Mala, pahambol ka mat, girl. Talaga matabak nang kan. Adang arudan bukod mo ang groceria, saan ka din? Pundar ni Meliton nga asawak dayjay, gapo iti panagabroad na. Siyakla ti mangimatmatun. Ay, loka. Di ka man? Asawam dayjay. Siyempre, conjugal property dayjay mo't adaman ti mapasama ka saan na mapadpadaanan. Sika talaga, Doray. Saan ka nagbalbaliw? Managrabak kalat taging gaita. Aywan gayam, pagpapaayam itangay. Sa dino kumapaingay. Kasi ti sigod agsansanay kadagiti babalasa nga ag-Japan. Kasta gayam. Napintas mo't nga ron day ta raket mo Siyempre, dakkel mo't ti matmat gadam dita. Medyo, naalaalwan lang ti panagbiag mo tabak nang kan. Makuna ka may sakan at donya.
Basit nga agkaubingan, nasingad pa'y nga agayam da pining nga asawak kani Doray akamang ti LGBT manang Emmy. Iti na minsan ang nagkikinantsaw kami kadagiti gagayem ko na isarong kami iti maysa a pagiinuman. Ti Jack Ammo, ijay gayam nga agpapaay ni Doray. Gaputan na kantsawanak, napilitanak nga rod ang nagpakitang gilas. Iso nangala kami kadagiti babae akadwami, kabayatan ti panagjajaming mi nga agbabarkada. Ni Doray tinangyam amu kanyak ken ni Eli. Agtawan iti 19 ken agpapaay iti napanan mi a pagiinuman. Agyaman na ka. Tatinong palmuti karim nga agsubli ka dito'y pagpapaayak, Meliton. Nonya timbagak, aramidak. Isong ada kita dito'y. Ngam apay may saka. Apay adi mo kadwa dagiti gagayem mo. Kinapod nuna, awan ti makaamong ay mayak dito'y. Ha? Imbagak mo tan kay di damo nagamamuta saan ka di. Agsubliak, tapno makapagsolo ta. Meliton. Kaya't ko lang maamuan. Sabay lang ko matasaan na masayar tirik naman. Apay nagtinag kay ti kaso akita ti trabaho. Dito tadamot lang. Kan ubing ka pa eh. Apay di mo inlupas ti panagadal mo. Diyak la ko makayat amaamom daytoy. Ngamtangay nagdamag ka. Sige, ibagakan ka. Dumdum nga gak. Indadanas nak tinagbalin akaayan ayat ko. Anya? Kat idim pa kamok kadagiti dadakkel ko. Imbes sa tulungan dak, pinagtalaw dakpay. Tasayo tak kanungamin. Nagkatang-katang ak idi. Aging gaan amok tagtagi ko iti daytoy nga inuman. Kunak na pud no tulungan nak. Saan matgayam? Tapi nagpainak ditoy. Kalpasan ana umaan nak. Manipod idin. Sinursurok ti agbalin ana tibgar tapno agbiagak. Aging ka nakairwama konday ti apanggadan. Nga iso ti ayan ko. Aging ga ita. Aldaw gaya man. Ay sus, naladawak man din ang nagriing. Ti anak ko, intulod nga tan ni Piling. Nasaya ata nakariing kan lakay. Apag iso, naluto kon da ito inangar a karnet baka para iti pangaldaw. Pangaldaw? Anyat oras na ya? Katno alas 11 pasadon iti aldaw. Anya? Ay sus, talaga gayam analadaw ka nagriing. Ni tatangay, asino tinang itulod kan ko na iti pagadalan? Inggidan kon tapag isumot anak itsendaak. Kaya't nakangaurayan. Ngam ko nakasaanan ta sigurado amaladaw kang agriing. Ay, pasensya kan Piling. Diyak mat napupuutan ti oras. Si kakit dimat, awan anyaman na. Ala, ingka agdiram uson tamangan kan. Agiddan tan amangal daw, tamabisinak mutan. Kalpasan na, agsubli akon iji groserya. Kunak man numangibangon ka iti talyer mo, Meliton. Nanang. Apay nga aging gaita nga ay, kat di ka matlarugyanan ti bagbagam at talyer anigo usyom. Kuan nanang, jak pa'y ngamin masango. Nay,
Kasano adi mo masangaw? Katawan mo ti sa bali apaka kumiko umamanak ko. Nanang. Sigo ni ti asawam. Daita ka no matlatan makisinsinnarak kadagiti gagayem mo ti ininto na ram. Dandan ni rin nabii kayo kanumutan nga agiinom. Ha? Saan adakas ti makidanggay kadagiti gagayem mo Meliton? Nang runak at nabayag a panawan asaan kayo ang nagkikita ka nagdadanggay. Hangam do kanayon mo na ikat sa bali daytan. Nang runa no si kaakanayon ti aggastos. Nanang. Kita ambot masita anak ko. Di ka aglablabas. Taamangan to kat no agbabawi kanto iti udi na. Onya, magustuhan ka di dito apartment mo? Wan Meliton, katagyaman nakin ka. Awan terong nga pagyamanam. Imbagak matan ka. Inayat kan, Ellie. Meliton, ay ayatan ka mat. Itala ang anak kariknaak iti kastoy. Ngamkid daw kan ka ha? Agan nadta ko ma. Amo mo ta pamilyado ak. Sana rumbang amaamuan ti pamilyak ti maipapan ka data. Maawatak. Kat pasensya kan, no nagbasol kan iti pamilyam ka po kanya. Di kagdanag, awan ti pamabalaw ko kon ka. Kaya't ko lang ang apan kan Meliton. Tiyan niya. Sigurado ka kadi, nga ayat ti marikrik nam para kanyak. Apay ang nadamag mo dayta. Amangan ngamin no asila ang ti marikrik nam para kanyak. Gapo iti naamam ang naglabasak. Pangaasim, no asila ang ti marikrik nam. Isong aramidom ti kastoy ita. Saan ko ma? Agba nagakla ang amas na... Pangasim, Ellie. Di ka kuman nagsaupay. Imbagak maten. Ay ayatan ka. Ipatpatag ka. Kat nagtaod day tayo ti kaunggak. Iso asaan nga asila ang ti marikriknak para kan ka. No di kat napudno nga ayat. Idi nga agdadata abasol ti inaramid ko manang Emmy. Ngam saan akon apulos ang nagpanunot. Tilaan nga napatag kanyak idi kat maipamaysak ti atensyon ko kan ni Ellie. Pinagsardan ko nga agpaay iti pagiinuman ni Ellie kat intad ko ti amin akasapulan na. Saan ang nakadlaw ti asawak? Gaputa saan kumot asinagid ti urnong mi. Ti kwarta nga inurnong ko apara ko iti pagpatakder ko iti talyer a negosyo ti binusbus ko. Amok amasmas daawan ni Pining no apay ajak matlaangan rugyan ti imbagak idikan kwa na a negosyo. Ngam saan laeng a nagdamdamag kanyak. Aging gaadimteng ti panawan a nagbalinan a naturay ni Ellie. Anyamot ng tirastoy Meliton. Dinakmat papatpatan iti kwartan. Kada umay ka ditoy. Mangtad ka lang iti kasapulak.
Agbayad kay ti abang kun amin ang ababayadan. Ngam dinak matikikan iti kwarta. Nay, anya saan? Kanayin mo't ngayaw. Panagkunam, umdas ti 1,000 a pesos nga ititad mo kanyak tunggal paragsakan ka. Kasano mo itong dagiti kasapulak para iti bagik? Diyak pa yan makagatang iti kayat ko agatangan. Tanagbasit mo tititad mo kanyak. Mabit lang, Eli. Di mo't inikan kay ti pagpuunam nga agnegosyo. Ngam aging gaita, awan mo't tirinugya manegosyo. Tanya ti kayat mo pagparangan, Meliton. Manggedak, tapno maadaanak laang iti kwarta. No ingkab balaynak, pues, rumbang lang arod ngay paay mo ti amin na kasapulak. Ikanak iti kwarta, no di mo kaya tasinaan ka. Anya? Wano saan? Ikanak iti dakkel agatan, tatalaga nga aramata kon apang rugi iti negosyo. Adda na pinta sa negosyo nga in demand ita. Ikanak iti pagpuunak, tapno na annayas ti amin, Meliton. Pining, bakit? Mabaling ka da mangirwara kiti kwarta iti bangko. Ne, katwan ngam pangaramatam aya. Adang amin sinar ko ang negosyo kat masapol ko ti puunan. Di mo matintuloy tinagtalyer. Apay no ti pangrugyam ko mga agtalyer laangan ti aramatam. Saan mo ko maapanunutan adi kakayat nga ikan iti kwarta? Ngam adamot ti puunam apagtalyer mo kuma. Saan ka di? Bakit? Naramat ko na dya kwarta. Ne, anyat na nga ramatam, kat di mo matintuloy tinagtalyer. Ako ang amin. Jay, naloko ako. So awanan ti pagpuunak ko mga agtalyer. Ha? Anyat ti kayat mo asawan? Kasano analoko ka ako nam? Bakit? Mabaling ka di. Saan ta napagsaritaan pa deta abanag? Basta palubusan na kumamangirwar iti kwarta ta iti bangko. Tada na patag a pangaramatak. Abulan ajak nakasarong karit apartment ni Eli. Sipo din nyawat ko kunkwa na tidakkel agatan nga inuwar ko iti bangko mi kanipining. Siguro, napinta sa damag mo ti pasabat na kanyak. May papanitimbaga na ang negosyo. Apangaramatan na itidakkel agatat ag itinitaw na kanyak. Antay tanda apartment ni Eli. Diya akong indano dito tulugan. Ni, hagore ka. Apay nga na nakapaskil nga apartment for rent dito eh. Anya ti kahit asawan dito eh. Pimanaw ka diditan ni Eli. Sa dino tinapanan na. Kanapay adin na yung bagbag ka kanyak. Awagak ni Eli. Masapul ang maamwak no anya tinapasamak. Awanin ti sa baling amok apagdamagan may papankin ni Eli no saan na si Doray. Nang runa kat Jack mo ten makontak ti cellphone na. Ay, Meliton, amo mamapagtalkanak. Tao na pulos tinaamuan ni Pining maipapankada kayo ka ni Eli. Doray. Aklo na kayo may dito ni Eli. Nagsarak dalang dito iti may sapay a customer na. Anya customer nga ibagbagam, Doray. Ala, apay, di maamo nga uray di niya lamon iti apartment ni Eli kat sumsumrek pay laang ditoy. Tanda pagsalitaan nyo kanumet. Anya? Itatag
Apay, sumiliton. Pinalubusam ka na sumriklat ta ditoy. It's a regular lata sumrek dito ni Ellie. Katag day of laeng, no maturo kay ta apartment na. Sana po no day ta Doray. Awan ti gasta sa ritaan mi. Ang misuting baga na kanyak. Alangan mo't nga gulbudak kan ka. Diyos ko. Ti ibagbagam ita at sinarak na customer na dito eh. Sino day jay? Apa nagsinarak da? Di ko na ni Ellie, nakisinan kan ka, tagkabil ka kanuman. Nauyong ka kano. Anya? Kaya bagbag ka customer at sinarak na ditoy, nagkuyog dan ti amok, umadayudan, tapdosan mo kano na masarakan ni Ellie. Gaputa pinang taam kano. Diyos ko. Kasla nagpiang-piang kanyak ti langit kandaga, itikas day anaamwak manang Emmy. Diyak laing pagarop nga itilaksid ti kinasayaat nga impakitak ka ni Ellie, siyak pa'y gayam ti nagbanag adakas. Inrisgok ti kinaulimag ti panagdan naming agasawa, gapulaang kankwana, ngamlino kunaklagayam. Maaklon ko kuma ti panangloko na kanyak. Ngam ti pagsakitan unay tinakam ko, dandanin na ibos ti kagudwa ti naipundar mi nga agasawa, gapu iti manangalilaw a babae. Tinaangan pagyamanak manang, awan apulos tinaamuan ti asawak, iso ang nagtalinaad anasaya at takkan kwa na. Tapno malitupak tinabusbus ko ka ni Ellie, kinasaritak ti asawak nga agabrodak manan, kat pinalubusan nakmet, iso nga adak ita dito'y Taiwan. Makonkonsensyaak, gapo iti naramid ko, kat panggap ko nga ipudno kani pining ti amin, ngamjak amuno kasano arugyak, kan maamakak iti posible a mapasamak, no bidang laeng. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Meliton. Meliton, pagayam ko, awan ti sabali ababalawam no saan asika. Panunutom anaimbag, nagsayaat kan nagulimag ti pamilyam. Ngam si ka mismo tinagaramid iti pamuspusan, tapno nakastrak ti dakas apagteng iti pamilyam. Nagasat ka pa'y kitdi ta saan anadadaal ti estado yung agasawa no naamuan ko mati asawam ti naramid mo. Saan ko nga ibagbaga nga amin akas ka ni Ellie kat dakas pagayam ko. Ngam panagkunak kat natumpungam dagitay talaga ama nangalilaw at tao. No may papan iti panggap mo amang ipudno iti asawam iti amin, adakan ka dayta, nga masapol ang nakasagana ka iti anyaman apagbanagan na. Agpaay ko mga rod eleksyon kan ka tinapasamak, tapno demon tunlaukan iti kalukwan, tinaulimek, apanagbiagyo iti pamilyam. Alakastan, pagayam ko, kat agyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag.
Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat impatulod ti pagayam ang nagpailingad itinagan a Daisy at taga Ilocos Sur. Ngam iti agdama kat adda ijay Hawaii. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan a Daisy. Taga Ilocos sak, ngam iti agdama, addaak dito'y Hawaii. Diyak ibain nga ibagamanang, ngam may saak abalasang nga ina. Naadaanak iti nobyo, ngam idinaamuan na amasikugak, kalat-latan ang nagpukaw, kat saan matan ang nagpakpakita. Agingga ang amwaklaangan ang nagawidan iti lugar da, kat addamot gayaman pamilyana. Nakaro ti pan nakapasakit ko, gapo iti naduktalak manang. Ngam amok abasol ko matlaang, tadyak inam mo nga imuna ti kinatao na, sakbay ang nakirelasyonak kankwana. Rugyak man nga rod ti agsalaysay manang, idi impas ngay konti si kugko, abo nga ti pan nakaalilaw ko. Nakapas nga ikan anak ko, nagpintas amaladag at impas ngay mo. Agyaman nanang, naimbaglaangan tada kayo. No saan, diyak amo no anya tinapasamak kanyak. Nala, saan mo na panunutan dayta? Tinapatag, nakapagpas nga ikan, kat nasalun at ti apok. Maladingita naklaang nanang, tawan mabangunan na nga ama. Ay, anyang arod nga iti maaramid mo anak ko, kat di mo ta nagpakpakita ti amana. Ti awanan bain alalaki, linukunak, at damot gaya man asawa na. Leksyon day taken kan anak ko. Intun sumarunaw, nasken nga amuampay nga umuna ti kinatao ti agaram ken ka. Sakbay a makirelasyon ka ken kuana. Uwan nanang, amok itan. Kat pakawanandak ko iti pakaibabainan nga insang bay ko iti pamilya tayo. Ti importante kat saan ka nagpanunot iti made kontra iti sikug mo. Padakkelem ti anak mo. Kabaulam day ta anak ko. Adda kamilaeng dito'y a pamilya maanakasuportaken ka. Agyaman nanang. Apay dagitoy nagado nga arwatan ti ubing nanang. Ay na, intad ni manang mo day ta anak ko. Impatulod na, apaman anaamuan na nagpas nga ikan. Perme aragsak na idinaamuan na babae, ti impas ngay mo. Ala, nagadun day ito, nanang. Wen anak ko, amo mat nga awan anak ti kabsat mo a babae. Iso amaragsakan, taadan ka anakan na babae. Kat inton mabalin ka nun nga ipasyar ni bebe. Umay nanto ka nubuludan. Ni manang at talaga. Ay, gayam nanang. Agpapigsaak lang iti sumagmamano nga aldaw. Sumrakakton iti trabahok. Sapay la kumatamaanusan nyo nga aw-awiran ti anak ko. Di ka agdanag, anak ko. Adaak lang mo't dito'y balay. Siya kunti makaamaw ka ni bebe. Agyaman nanang. Masapul amang gadak para iti anak ko. Amo ka narikat da ito'y anastrik ko. Ngamawan pagbabawyak, taadan anak ko. Patpat gag unay ni baby nanang.
Uray awan kwenta na a tao tinagbalin nga amana. Rombang laang anak ko. Parabor ti Diyos ken ka ni baby. Iso nga ipatag mo ti anak mo. Nasayat mo taadakan, sis. Kunak no agresign kan, kalpasan tinapasama kang ka. Saan, sis? Nakarkaro itan anas kan nga agagatak nagtrabaho. Taadan anak ko anas kan asuportarak. Sis, talaga ka di asaanan ang nagparparang dahi a demonyo a lalaki? Saanan, sis? Ay. Nanipod na amon na ama si Kugak. Kaslaso ka nagpukaw. Nasaya at mata saanan na nagparparang. Jak amo no niya ti maaramid ko kankwana. Kalpasan ti panangalilaw na kanyak. Pamilyado mat gayam ti awanan bain. Talagang awanan bain, sis. Agasem, kunamlan asino alasing pati dagar aram kang ka. Ang tagayam, ha? Manangalilaw. Ay na, nagima sa patayan, sis. Ala, saan ta na pagsaritaan day ta? Makadadaol iti aldaw. Ay, kumusta mo't nga dito'y coffee shop? As usual, ado lahat ti customer. Dagiti sigod asuki tayo, ken ado dagiti baro customer. Sapsapulid na kangar dagiti customer mo. Kunak mo't, na in love ka, iso ang nakalive ka. Sika talaga, sis. Oy, pagkat katawaan ka laeng, iti kasta, malipatam amin abad ang nangyari kan ka. Ni, agsangputan na giti customer. Nalamiis nga minti panawan. Iso nga ado ti umay agkape. Ala, agtrabaho takit din. Tapno makaaduta, sis. Nalpas manan ti may nga aldaw asaan ang napupuutan. Wan nga rod, sis. Ang nadlaw ko akas na excited ka trabaho. Na-miss mo ti trabaho taan niya. Siyempre mo't excited ak mo't nga gawid. Tadagor uray kanyak nga anghel ko di balay. Sa baligayam at talaga no dan anak mo, sis. Sa bali ka na talaga. Idi, no kasti apa nag-aawid, pampanunuto mo na sa dino ti papananta. Hanggang ita, excited ka nga agawid. Oh my God, kasano akon, sis? Di ka man. Amok nga dagor uray kan ka itaypay. Ha? Isong agawid tane. Amano mabangles nga gururay ijarwar. No, sis. Amano panawan na ka. Ay, excuse me. Saan to ang mapasamak dayta? Love nak dayta, sis. Iso nga orayan dayta. Aganad ka. Ang mga sangit-sangit kanto manan. Huh? Siguraduam lang nga saan nakaalukwan day ta bagets. Ay na, nalukwan na ako. Di makamoy ti biyag na. Awan kwarta na. Joke. Sika talaga. O sige nga Rod, mapantan sis. Ididamo manang, kasladyak maaklon tinapasamak kanyak, nang runa kat naganakakpay. Ngam
Ngam iti panaglabas ti aldaw, nailiwliwag kumatlaeng ti amin. Nang runa no makitkitak ti anak ko. Pudno gayam jay kunada manang, nga uray kasano ti bannog mo, no makitam kan maagkamon ti anak mo, mapunas amamin pinsan ti bannog mo iti nagmalam a panagtrabahom. Inaramid ko nga rod nga inspirasyon ti anak ko, tapno nakarkarupay nga aggagatak nga agtrabaho. Nanang, sa dino ti ayan ni baby? Ay nakaturog kalpasan ang nagdede anak ko. Kasanaw, nabannog ang nagayayam. Kasta ka din, nanang. Mga numabanbanog kayo, matitikas taunay nga agaw awir. Ay saan anak ko? Nasingpot ni baby. Diyak to pa'y mapupuutan ti oras no kasday nga agayayam. Ay makaayayo ti anak mo. Wan nga rod, nanang. No kasdi amalpas ti trabaho, kayat kun ti agawid adagos, tapno makita kun ti anak ko. Maikat nga minadagos ti bannog ko no kasday, nanang. Ay, kumusta ba ti trabaho, anak ko? Nasaya at mat, nanang. Uray kaskasano, mailiwliwag ko amin anapasamak, gapo iti trabaho. Ay, naimbaglaang anta saan ka nag-resign iti trabaho, anak ko. Ididamo, kayat ko at talagang ti ag-resign. Gapo ta mabainak iti napasamak kanyak. Ngam kinasarita nak ti boss ko, kat nalawlawagan mo't laang ti panunot ko, nanang. Sana bale, amom to no sumaron no anak ko. Aganad kanton. Amo kadumtang tumutlaang ti lalaki at talaga para ken ka. Kasla mabutengak paiket din nga agayat, nanang. Kasla agpapadon dagiti lalaki iti panagkitak. Ay saan anak ko? Uray kita dumtang tumutlaang tinaitani ang makatakunay-nay mo iti tungpalbyag mo. Trabaho manin, sis. Talaga kasta, sis. Naimbaglaangan ata da trabaho ta. Sana kas kadagiti dadumang nga awan pagtrabahuan da. Nagrigat samo ti biyag ita. Agyaman talaangan ta dapay kastoy a pagtrabahuan ta. Kon naklaang mat sis. Amo mo't naging enjoyak mat iti trabaho ta. Pangalakay iti pag-date mi ken ni loves ko na awan trabaho. Kumusta mat ti baro a boyfriend mo? Okay ka di matlaang? Well, getting to know each other pa'y laeng sis. Ha? Kasano akasta kat agde-date kayon? Of course! Kasano amok iti hustungay no saan kami nga ag-date? Siyempre, kwento-kwento, chika-chika, konting marites. Aging ga iti maibaganan ti amin, maipapanitibiyag na. Kasjay, sister. So, no adamot agaram kanyak, makidatak adagos, kasjay? Of course! Ang magandad ka, ta saan ka akas kanyak? Siyak, awan ti mapukaw. Manjakon, sis. Jakon kayat ti agayat. Ha? Natroma akon. Ipamaysaklaangan ti panawon ko kan ni baby. Well, adakan ka dayta. Ngam no talaga sumangbay ti kagasat mo. Daytay kunada at dawan ay sis. Oray liklikam madungpar na kantulat ta. Ada simrek a customer. Mabitlaang tay nakasikasuan. Okay, sis.
Good morning, sir. Anya ti order yo? Coffee, please. Jayman, bestseller yu a coffee. Mabit lang, sir. Ito lang ang makitak dito a customer dito ya. Nasaya at mat, tama na yunan man ti customer mi. Ato yan ti coffee yo, sir. Napayag ka din dito a coffee shop dito eh. Yes, sir. Nabayag mo tan. Itaka yun sa laang ana isarong dito sir. Yes. Actually, kasang-sangpot ko. Umayak lag bakasyon. Astig lang dito ti kondo apag nanayda. Kasta ka di, sir. Isumat lagayam nga itaka yun laang anak kita dito By the way, I'm Frank. Si ni... Daisy, sir. Oh, what a nice name. Nasayat mo ta nakita ka dito a coffee shop. At dan pagpalabasa kiti oras ko no awan ti papanak. Makasikurmot kami dagmay sa ije kondo. Apaya dayo kadwa ni Mrs. yo, sir. Kan dagiti anak yo. Balo akon. Nabayagan anatay ti asawak. Kadagiti matduwa nga anak ko. Nabati da ije Hawaii. Adamutin pamilyata. Iso kaya rigan na nga agmay sa akon. No kasta, naggapu kayo pa ije Hawaii, sir? Wen, kati mayak la agbakasyon dito eh. No kasta, welcome kayo dito sir. Anytime, umay kayo laang dito Sis, mayat mo't istoryaan nyo iti day alakay Baro a customer, sis. Saan mo't gaya mataga dito When sis, Hawaiano ti awag da ken kuwana. Ken uso ti Hawaiano nga umay agbirog iti ubing asawain na sika. Ha? Di kasla tatang mo no kasta? Laklakay sapay ngam ni nanang. Ay kat kasta talaga Ang mom, adumot ka tagit ag gusto iti kakasta. Siyempre, panunutan dati siguridad da. Agasam ngay. Dahin kalaysada ka, isurot da kan tumutin iji Hawaii. No siya kamay sa jak kayat. Agasam ngay dayta. Lakay, ti pakiasawaam. Saan nun? Well, depende dayta iti tao. Kastay na kunakon, ado ti mayat ang makiasawa iti Hawaiano. Naamamok ni Sir Frank iti coffee shop apag trab-trabahwak man ng Emmy. Agtawan iti 65 ken maysa Hawaiano. Nagbalin a regular customer mi. Nasingpet ni Sir Frank ken makaayayo a kasarsarita. Adapay dagiti gundaway nga awisan na kami iti gayam ko iti ruwar, taawan kanu ti kadwana nga agpasyar. Kadwaan mi met no kasjay manang, tamaasyan kami kat nga rod, taagmay may samet. Nagbalin nga rod anasingad apagayam mi ni Sir Frank. Agingga iti may sa agundaway.
sayat mat, ay manugot ka nga dinner tayo Daisy. Awan mat ngamin kadwam, sir. Iso nga okay laang. Total, awan mat papanak, sir. Frank kumalata Daisy. Napurmal unay naawagan na kiti, sir. Okay, no kasta ti ko nam, Frank. Kasta. Amom Daisy. Manipod nakita ka. Nakayawan akon ka. Pinalpaliw ko dagiti garaw mo kat kasta ti kayat ko akalat ti may sa babae. Frank? Iswadya ko nagpalpalikaw pa'y. Agayatakan ka, Daisy. Ha? Dahil tati agpaiso. Kat no kaya't naklakit di ikalaysakan tapno maitugot ka ni Hawaii. Frank, may saak abalasang nga ina. Ada anak ko, babae. Linokonak ti amana, isasaan kami anak katuluyan. It doesn't matter, Daisy. Ay ayatan ka. Kadipaay ko ti amin arang ay ti biyag, kada kayo nga agina. Basta ayatan naklakit di. Sis, kasla damadmadlaw ko ni Sir Frank, Anya day jay, sis. Amom, at kursunada kan ka lakay. Di mo ka di madlaw. Kanayon nga da ditoy, kan kastaunay ti panang matmatmat na kan ka, sis. Kinapudno na, sis. Nagdatonan kanyak. What? Ay, naku! Huli na pala ako sa balita. Ay, anya ngay sis, agayat kakadimot kan kuana, Nasimpot ni Frank, ngamlakayon. Anyang tulangan nga iti ko na ang dagiti tao kanyak, nang runa dagiti anak na. Ati kwartana, wano sa ni kuana laang tinalman ko? Apay namin ati ibaga ti tao ti panunutem. Sis, no agayat ka kang kuana, Gina, go! Awan dakas na. Tsaka mo, sis. Narigat pa'y laang tag-desisyon ita. Damot nun marikriknak para kan kuana. Ngam agdwa-dwaak. Narigatan. Sigurado nga ibagada at ikwarta na laang ti kinayat ko kan kuana. Surutem no anya ti marikrik na anak ko. Saan da ka di akagura no kasparigan aklunak ni Frank nanang? No diya kag kamali. Amang ano kasadaran kayo. Ay, mabainak kada kayo nanang. Anak ko, saan asyak ti panunutem? No talaga nga agayat ka iti dayjay a Frank, apay adi mo surutan ti pitpitik ti pusom. Awan problema iti edad, anak ko. Ti importante ay ayatan nyo ti tunggal maysa. Nanang, anya ti ammom, anak ko. Amang ano dayjay a Frank, tinaita ni akagasat mo. Ti importante ay ayatan na ka. Ken maaklon na ni baby nga anak mo. Daisy, kaya't ko maamuan no, anya ti sungbat mo, iti idardarirag ko apa na kayat ko ken ka.
Frank. Ay ayatan kaunay, Daisy. Kat nakasagana nga agbalin na saya at nga asawa kan ka. Kan ama ti anak mo. Sigurado ka diti day tangay bagbagam, Frank? Saan ka di asim kan Apolos iti panunot mo? Nga amangan no ti kwartam laang ti kayat ko kan ka? Iso asong batak ti ayat mo? Marik-rik na kasaan kakasta kita ti babae, Daisy. At undag iti niya mamuda kanya kapapalasang. Naidumduma ka. Sabali ti mariknak para kan ka, Daisy. Kaya't masigurado kiti bagi kasi ka ti babae. Akayat kung ay kalaysa. Frank? Amok ti pampanunutam, Daisy. Ti mabalinasawan. Dagiti tao kan ka. No apay makikalaysa ka iti may salakay akas kanya. Saan nakakas di a babae, Frank? Kat nakasagana ak amang panagnak kadakwada at talagaan napatagkamutan kanyak. Ay ayatan kamat, Frank. Kat sapay ko ma, tama ipanagnak ko day takan ka. Oh, agiyaman Daisy. Ay ayatan ka unay-unay. Katapno mapanagnak ti kinapudno ti panagayat ko kun ka. Ikalaysakan iti kabiitan apanawan. Nagkalaysa kami nga rod ka ni Frank manang Emmy. Nupay adayo ang natataangan ngam siyak, napanagnakakmet ti kinapudno na kanyak. Kalpasan ti kalaysa mi, inurnos na dagiti kasapulan a papeles mi nga agina, tapno maisurot na kami ija Hawaii. Ita, adda kami dito'y Hawaii manang Emmy. Naamamok matan dagiti dua nga anak na ken ti pamilyada. Ket napalalo ti ragsakda taadda kanumanen mangipatpateg iti amada. Naparaburan kami met iti dua nga anak manang Emmy. Nagasatak takalpasan ti delubyo a napasamak iti biag ko. Naparaburan akmet iti maysa a manangipateg nga asawa iti kinatao ni Frank. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Daisy. Daisy, pagayam ko, makapabang arik na daytoy a pakasaritaan ti biag mo. Maragsakan tadimtengan ti katakunaynay mo iti tungpal biag, babaan ka ni Frank nga asawam. Pudno asaan a masukat ti panagayat, babaan iti edad. Ti importante, agin inayat kayo iti napudno. Kat napanagnakan dayta, babaan kada kayo ka ni Frank nga asawam. Ikarkararag ko asapay lakuma, taparaburan na pay ni Frank iti nasalunat ken atid dugpay a panagbiag, tapno mananam yu pay ti ragsak ti binukelyo a pamilya. Alakastan ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo iti programa tayo. Dagiti tugot iti dana ti biag.